Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menamakan beliau dengan Muhammad, yaitu kakek gobnyan, soe? Abdul Muttalib. Geuboh nan Muhammad. Dengan harapan peue? Geuharapkan lé Abdul Muttalib bahwa cucoe gobnyoe akan dipuji-puji lé gob, akan menjadi manusia yang terpuji. Nyang keu jeuet teuboh nan beuna sempurna tanyoe. Beuna saboh harapan. Ha, boh nan yue boh bak ureuëng saleh-saleh. Yue peuceucab aneuëk bak ureuëng nyang gét-gét. Nyoe lawét nyoe ijak jak tanyong nan bak geutanyoe. Ha? Antai iboh nan nyang galak roi, beuna nan ma ibacut, beuna nan yah ibacut. Beumeuarab. Antai taeu makna, ka éh leumo keunong ujeuen. Jadi cerita Walid Muhiban, Walid Muhiban, Walid Muhiban Banda Aceh. Watée mantong geubeuet i Masjid Raya. Geuyue boh nan bak Walid. Geuboh, dudoe tanyong keudroe, meunyoe nyoe éh jeuet Walid. Sirjan. Meukeunong, sabab na roh nan ma ibacut, na roh nan yah ibacut, meukeunong. Bék, hom keu Walid beuthat lagée nyan teutap ilong Sirjan. Eh? Ka keuh hana lé dawa, dudoe geupeugah, "Hai ka jeuet cit, beutri ati Sirjan nyoe ka ék leumo keunong ujeuen teuh kamus." Bék meunan nunggu. Beuna makna. Nyoe lôn boh nan lagée nyoe meuseue nan aneuëk droe lahé lam padub uroe nyoe nyoe. Salahuddin Al-Ayyubi neuboh. Al beurangkapeue al nyang bék alkohol. Ha? Salahuddin Al-Ayyubi. Ha? Neuniet, neukasat, "Ya Allah, neubri aneuëk lôn beujeuet keu panglima prang." Lagée Salahuddin Al-Ayyubi. Lagée neupeugah bunoe, nyoe neuboh nan aneuëk Miftahul Jannah. Ha? Nyoe neuboh nan soe aneuëk ya agam, Muhammad Saleh. Ha? Neubri Allah beusaleh jih. Tapi nak jaweueb beuet. Nyoe lé geuboh nan Muhammad Saleh, geuharab beusaleh geujaweueb beuet hana. Nah, han keumah nyan lagée tagun taharab santan bak u muda, pane na santan bak u muda. Han keumah ureuëng nyoe pih hana geudong saleh. Geupike saleh hana kheun-kheun keu gob, tupa di. Nyang kon saleh deungon ngi. Deungon ngi. Han saleh ureuëng meunyoe hana sah saleh, hana sah takwa apabila hana dibeukali oleh ilmu peungeutahuan agama. Jok beuet. Jadi, Rasulullah geuboh nan Muhammad na saboh harapan bak Abdul Muttalib. Meunyoe meunan lé geutanyoe teuboh nan aneuëk pih beuna saboh harapan. Nama nyan beugét-gét boh. Haqqul walidi 'alal waladi ayyuhsina ismahu wa adabahu. Hak sidroe bapak terhadap aneuëk, ayyuhsina ismahu, nyang peurtama boh nan aneuëk nyang gét. Nan para nabi, Ismail, Ibrahim, Zulkifli, Muhammad, eh? Lheueh taboh nan nyang gét-gét, ayyuhsina ismahu wa adabahu. Peurunoe adab keu aneuëk. Nyan hai mi. Inoe krisis adab etika. Umu lôn 54 thon ka. Masa-masa ubé siat nyoe, watée lôn renungkan, teuingat nyang siat nyang plueng-plueng lagée nyan. Mantong teuingat lôn nyan. Ét masa-masa ubé lôn, meunyoe na ureuëng tuha duek bak panteue meunasah, itong hana jijak keunan. Nyoe ka? Hana jijak. Hana jijak laju. Oh, tameurukok, ilong ka glah 2 SMP. Meurukok kon keu abon droe lôn yo, keu ureuëng tuha yo teuh. Trok laporan trok keudeh. Meunyoe meurukok, payah lom u beurandang payah lom. Krisis adak minong lôn. Ya keu gurée lôn, lôn jak glah 2 SMP lôn jak sikula, antée nyang meuuroe raya bak ibu, grogi lôn, timphan lôn pluek. Lom nan ya keu ibu. Meukhak-khak jaroe bak tapluek timphan. Tinggai-tinggai lôn ka, payah gak pluek gobnyan dudoe. Mai peugah lé awak inoe, nyan karena bangai that droe, hai dum-dum carông kah, dum-dum carông that kah, dum keu bangai kèe. Lom nan ya takzim geutanyoe keu gurée, na adab. Tapi uroe nyoe hana lé ata nyan nunggu. Hana lé Aceh keutinggal keunangan. Meusaho lam keudè kupi, pertandingan bola dunia. Nyan hana peue-peue, han keunong corona meunyoe nyan. Nyan dak meutindeh-tindeh duek pih hana peue-peue. Hah? Abu Syik lam keudè kupi nyan. Yah tuan lam keudè kupi nyan. Meulintèe lam keudè kupi nyan. Cuco lam keudè kupi nyan. Pakri geuteujeuet duek. Di Abu Syik nyan jih hana geuheuem sanggai tinggai. Tapi antée surat pok-pok jaroe antée khém-khém laju geuh nyan, nyang na leumah jih geuheuem. Hana malèe ngon cuco geuh. Di cuco pih hana jiteupeue na Yah Syik sinan. Di Yah Syik nyan pun hana geuteupeue na cuco na aneuk geuh sinan. Gadôh malèe lôn. Ureueng inong Aceh jameun meunyoe geu-eu ureueng agam geuplueng yo geuh. Tingkat lôn 90. Lôn 90 ka lheueh beuet u Latiti. Nyoe keujadian watèe lôn jak pidato daerah Pulo. Pulo Aceh. Treun kapal, treun bot, jak dapak. Hai eu keuneuk teungku, na ureueng inong i luwa rumoh hana geutôb ulèe. Geu-eu teungku ka trok geuplueng. Gacok jak tôb ulèe geuplueng dalam. Ya, uroe nyoe ya cit ureueng inong ngon tai ureueng agam plueng, hai plueng, ya teuh ureueng agam plueng. Nyang bagah meurumpok. Hana lé akhlak. Jameun-jameun meunyoe tajak beuet lôn jak sikula min jameun nyoe. Meunyoe hana jeuet tafai sifeuet 20 dong 11 kaki. C, C. Nan ruang C? C. Bahasa Indonesia pula C. Hana kuteupeu. C. Kiban na peugah. Lari-lari kecil 11 kaki. Jak ubit, jak bacut-bacut. 11 kaki. C. Nyan ban tapeuduek jaroe. Ha. Bah hana jeuet sifeuet 20, han jeuet deungon seubayang nyan. Thun, pam geupeuduek ngon rot, keunan rot panyang. Mirah. Hai, daklik sinan ka. Meudawa rumoh dak peugah, padub goe geuseupôt teungku meunoe. Lhèe goe, oh, lôn yue tujoh. Thun peugah tu. Seubuet dah hana jipeugah bak ayah tu. Uroe nyoe. Cam ban roh tapoh. Ata inoe murit ngon guru pih ka bacut taho lom. Hana tu'oh lé, guru pih hana geuteupeue doa seubayang lé dong. Meugajar bak min geubeuet hana jeuet kiban phom nyan. Guru, guru min. Geubeuet Quran hana jeuet mangka hireuen lé cit nyan. Meuseuna. Jameun meuhoreumat that Teungku. Hana geutuntut lé yah lé wali aneuk miet apabila aneuk bak sikula keunong seupôt. Hana. Uroe nyoe ka na undang-undang nyoe, undang-undang jih dum hana teupeue pih. Sehingga aneuk miet hana lé adab. Hana adab aneuk miet, soe salah, peue salah aneuk miet, peue salah geutanyoe. Hanjeuet peugah salah aneuk miet. Teuböh lada kana ureueng iet, teuböh aneuk miet kana ureueng tuha. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Kan aneuk miet salah, geutanyoe ma aneuk miet, geutanyoe yah aneuk miet nyang salah. Maka jih aneuk adék-adék lôn tuan banmandum, ureueng chik lôn tuan banmandum. Nyang peurtama tapeuturi keu aneuk geutanyoe, tapeurunoe tauhid, tapeurunoe fikih, tapeurunoe akhlak. Nyan na adab. Meunyoe tapeulée nyoe Aceh nyoe beugöt. Meunyoe hana, hana peue harab. Ayyuhsina ismahu wa adabahu. Ha. Nyang keulhèe peue keuwajiban yah teuhadap aneuk? Wa ayyuzawwijahu in adraka. Keudua lom aléh in aléh idza. Mandua isyarat, peue masalah leumah. Ha? Ayyuzawwijahu, geupeukawen aneuk apabila ka trok masa meukawen. Kami. Sinyak droen ka umu 18. Ureueng inong ka 18. Nyang ka trok masa meukawen. Hah? Aneuk agam droen ka umu 30. Hah? Neujok beuet kon u Cot Trueng, neujok keunoe u dayah Cot Trueng bagaih that iwoe. Hah? Keudeh u Labuhan Haji neujok, iwoe jih sidroe trok, kiban tapeugöt, kiban tapeugöt teuma. Hah? Tabiat mieng nyoe. Icôm bèe tapak, ho nyang taba iwoe. Nyan meunyoe tajok beuet han keumah, meunyoe icôm-icôm bèe tapak, han keumah tapasoe lam umpang mantong. Lheueh pasoe lam umpang, pasoe lam fiber. Ha? Beujeuet beuleueh nafah mantong bèe maté. Aneuk ka rayeuk. Ka rot 30 umu. Ka siminggu ka iéh, hai pajan balek u dayah bak 10 uroe raya. Aneuk bak 25 pih gohlom balek jih, nyan beumeupikiran bacut. Nyang peurtama, geutanyoe ureueng agam teugor aneuk. Hanya peue lom hana ka balek ka. Teuma aneuk ka hana that teubuka ngon yah. Hana teujeuet ngon yah ka biasa, hana teujeuet teubuka. Nyan watèe hana jaweueb dan tanyong lé droen, "Hai Abu, nijak mak." Cit tatanyong lé gata, pakon hana ibalek-balek? Nyang na cit mubalek-balek inan lam kama, ibalek u dayah hana. Hanya, pakon hana ka balek lam u dayah, igob ka ibalek lagoe. Ijaweueb lé aneuk agam nyan, "Hai mak, ilôn hana seuhat lôn." Neu hana seuhat, bunoe balek ka tampa adoe, keu kiban hana kupeugah hana seuhat. Neupeuduek bu. Hah? Ka pajoh bu hanya. Ka jép ié hanya. Hana ipajoh-pajoh, ijaweueb lé sigoe lé aneuk agam. "Hai mak, ilôn deuk kon keu bu, grah kon keu ié." Oh, beumuphom. Nyan óh jaweueb lé aneuk agam nyan, deuk kon keu bu, grah kon keu ié. Oh, ya. Bui maén ulée. Bék neutanyong, peue teuma batée kubi keu kah. Peue uram tubée kubi keu lantoe ié, bék neutanyong-tanyong, beumuphom. Geutanyoe setiap ka jeuet keu keupala keuluwarga, ka jeuet suami istri, beucarông, beuhuyat u kayée, beumuphom cicém, teuséh teukhém, beumuphom makna. Muphom. Oh, nyan meukawen. Nyan muphom. Ka jeuet seudia laju. Ya inong-inong lagée nyan cit. Teumumang-mumang, teumumang-mumang cit. Hah? Sabe. Nyang na handphone bak jaroe. Hah? Gadôh ié tanyoe meublek-blek lé aneuk mata. Meublek-blek lé. Hah? Tidak bisa kubayangkan lé. Putra kai. Nyang beumuphom. Tapi bék cit umu 15 thon lakée meukawen, payah ék sidang ilée. Kana umu 25 awak inong, kana ureuëng lakée meukawen, bék lé neupeutheun. Maté pajak hék dauroe singoh. Peukawen. Peukawen. Ka. Meukawen. Meulakée, lakée peugah. Bék nyang meucewek sare, jak bak lôn ju jak tanyong. Lagée nyoe ureuëng agam, nyoe teungku bék meucewek-cewek. Nyoe pede lôn jak tanyong bak yah, phon neubi. Bék ngon Facebook meuturi. Geutanyoe teungku seumeubeuet ka glah lapan. Cara meuturi ngon ureuëng inong lagée Hardan. Peue meunan peugah keu gob, "Ittaqullaha haqqa tuqatih," di khutubah Jumat. Beuya neuh keu Allah. Barokon sijuta geukirém péng lé ayah seb. Inoe 2 juta deungoe seb, habéh keu paket. Péng. Jak laju jih. Ka cocok kalon istikharah. Pareksa keuturonan ilée, ka beureh keuturonan. Hah? Istikharah. Joh lakée. Bék droen pih nyang agam-agam nyang mita batée cin beu-15 macam ka seuyeut. Pane batée cin 15 macam ka seuyeut. Biran beuubat keubai pih jeuet. Hah? Nyoe beujeuet keu ubat keubai, nyoe beupeumanéh. Hah? Peue khasiat batée cin droen peungaséh. Nyoe nyang tapakék batée cin nyoe meunyoe eu lé ureuëng inong galak keu tanyoe. Meunyoe lé péng. Peungaséh leumo amphon, peungaséh ureuëng beulanja. Meunyoe na péng dalam jaroe, seupôt lam nanggroe peungeuh lam rimba. Meunyoe na péng, meunyoe hana péng dalam jaroe, meuinong droe hai peucaya. Dah haba. Nyang keujeuet bék WWT. Hah? Bék WWT. Beuna geutanyoe, walaupun geutanyoe ureuëng beuet, beukreatif. Bék santri cengeng. Beudôh éh poh 10. Hah? Hana peue pih. Nyang na urusan paksa-paksa ureuëng chik. Kirém péng, seurontok surat. Yah pih hana uroe jak beuet. Meunyoe geutanyoe na tajak beuet, takirém surat lé yah, lé aneuk, beumuphom laju. Hana payah tanyong nyoe, ka eu RP padub. Hai surat ureuëng jak beuet, surat ureuëng kuliah. Ikirém meusibarokon ngon surat, inoe ka jeuet ngon WA, ya. Hah? SMS. Hana tatanyong keuadaan ini, ta eu ka eu RP padub. Keuneulheueh kan di sini sehat, di sana sehat, 100.000 cepat-cepat, kan nyan di ujong. Kawén. Ka teungku ya agam. Bék awai that, meunyoe mantong 15 thon, bék baleueb puléh sunat. Bila keu meukawen, aku trom nyoe. Nyang payah tatrom ureuëng-ureuëng. Ka hana si mualaf, umu 25 meukawen nyan tapeusunat. Singoh haju lakée meukawen, laén ceurita. Ka? Nyan hak ureuëng chik. Nyang beumuphom ureuëng chik. Eu, meukawen nyoe ta eu keuturonan nyang geuyue eu. Bék nyoe barô tateurimong meulintée dibeudoh gaji jih 15 juta. Pane gaji yah 15 juta meukatai gob cuba. Itanyoe pih ladang ureuëng meunoe nyang pancuri manok han geucok meulintée, nyang pancuri jalan, pancuri meuseujid, ha? Pancuri aspal geucok, korupsi nyang meuseue aspal. Ha? Aspal meuseue jalan nyan, korupsi dum lé awak nyang korupsi. Ata kana cit ureuëng-ureuëng nyang hana beutôi, kon meunan keu meunoe, beuli seumén beuleu anoe. Kana, ya. Fam ban tasoh bangunan lé peugah duroh. Tapeugah nyoe, kaidong doa gayueng lôn. Padahai kon meunan keu meunoe, beuli seumén beuleu anoe, phom rubah. Nyan ngon pancuri, nyan jeuet keu meulintée nyoe. Ngon pancuri nyang na icok kaméng, kon kaméng, manok hana meuho tajok lé. Kana bak malam jih jaga ka deuk ya cok manok, takira tatuléh nyang pancuri manok kayée watée jih jaga malam. Bék meunan. Nyan. Kai lakée meukawen, meukawen jih. Bék that jak pike nyoe. Oh, nyoe barô jeuet meukawen ngon aneuk lôn beumeunoe. Ha, ka? Meunyoe kon jih hanjeuet. Itanyoe biasa. Meunyoe awak Padang hanjeuet. Hanjeuet meukawen ngon awak Padang, beusabe-sabe Aceh di sini. Pakon? Sebab awak Padang hana kalon secara lakoe. Ureuëng Aceh pih leubeh. Akai ureuëng tengok Aceh ka leubeh cit lagée nyan. Pane meucéh ureuëng Padang. Nyan pih kon ureuëng Padang mandum, mungkin oknum. Hanjeuet tapeue Padang mandum. Le that ureuëng Padang nyang seutia, keumbali keupada orang-orangnya. Ada ureuëng tanyoe pih hana kureueng cit nunggu. Akai ureuëng tanyoe Aceh kah? Nyang geujok péng lé linto, jameun. Nyoe ilong lôn jak, mak, anté geuwoe nyang pat péng tajok. Kan geucok, kan geujok keu mak, tuan, keunoe keu pasoe. Ureuëng jameun pane ada dompet, ureuëng inong nunggu jameun. Keunoe lam bajée kutang keu pasoe péng. Nyan nyoe péng 100 mungken jeuet keu 1000, piep asi jum lam sehat di. Jadi bék peubrok-peubrok suku gob nyang lôn peugah, nyang lôn peugah ilong. Jih ureuëng Islam, jih ureuëng meuiman, ureuëng taat keu Allah, keu suku, beurangkapeue suku. Ka mak. Teuma meunyoe geutanyoe ureuëng agam nyoe jaga bacut. Meuseu geutanyoe ureuëng kon Habib, bék that tatajo ateueh Syarifah. Bék tatajo keunan, nyang kon ata geutanyoe. Lôh droe bacut. Ilong Habib cit, iron Habibi nan nu. Anté ada wakaf Habib, padahai Habibi. Iron kon Said, Said, teuma ureuëng Aceh roh geuhôi Said. Nyoe lakée meu'ah, meuseu ron nyang na Syarifah mungken hinoe. Neujaga ron bacut. Mita meukawen Habib. Di Habib lagée nyan mita Syarifah. Bék ka neurong laju ron ipé Habib hana jaga ron bacut. Jaga, hai ron, Habib sah meukawen ngon ureuëng biasa jeuet hana masalah. Tapi sayang Syarifah. Ilong hai lôn jak nyoe lôn peugah. Seudeh ilong meunyoe Syarifah linto geuh kon Habib. Nyoe lakée meu'ah meunyoe na Syarifah sinoe nyang kon linto na Habib. Nyan lagée nyan ni. Jih sekufu wahid payah takalon cit lam meukawen nyoe. Payah kalon, atra geupeugah lé ureuëng tuha, nyang hana patot bék tapeupatot. Bak gaki geuntot bék taboh geunta, nyang hana layak bék tapeulayak, bak gaki supak bék taboh kaca. Lôh droe bacut, bék lôh droe bak payah seurungkeng. Nan turi payah seurungkeng. Hana turi, kamoe jameun payah seurungkeng, ceumeuliho lam blang, pakai payah seurungkeng. Payah seurungkeng teuka lôh droe teuh, meuseu nyoe pijuet kah? Teuka lôh droe teuh, idong teuh ubé sapai. Idong ubé sapai, nyoe idong ubé sapai. Man sapai kah ubé tameh meuseujid. Bék talôh droe bak payah seurungkeng. Bak ceureumen rayeuk talôh droe nyang ka deuh. Jadi, nyang hana patot bék tapeupatot, bak gaki geuntot bék taboh geunta. Nyang hana layak bék tapeulayak, bak gaki supak bék taboh gaca. Lôh droe bacut. Lôh droe bacut. Bék over PD bi geutanyoe. Awak mé hana jeuet taseumeubeuet, aneuk abu dia lakée meukawen. Hah? Sirtu minal Basrati ilal Kufati, mantong tabaca syarat ini. Syarat tapeugah. Over PD kaya lakée aneuk abu, ngaca diri, Mas. Ngaca, ngaca, ngaca. Aneuk abu bi jaga droe bacut. Aneuk waled. Aneuk Abiya, aneuk Abana, aneuk Hamdan Dupu, aduh. Jaga droe bacut nyang geutanyoe bijéh-bijéh teungku. Aneuk teungku. Hah? Ka galak, ka jih hai tem ngon teungku. Ngon soe cit jih? Ngon ahli perminyakan. Oh, minyeuk u. Jaga droe nyang peureulée lôn peugah. Jaga. Hah? Nyang hana patot, bék tapeupatot. Bak gaki geuntot, bék taboh geunta. Nyang hana layak, bék tapeulayak. Bak gaki supak, bék taboh kaca. Ka. Ina ka keu Rasulullah. Umu 6 thon wafeuet ibunda. Nyan wafeuet nyan kan bak geuneuk jak ziarah kuburan makam Abdullah. Rupanya na ziarah kubu. Na. Hah? Na. Aminah neuba Muhammad jak ziarah kubur. Dan jak ziarah keluarga geuh nyang na i Madinah. Umu Rasulullah nyang taneuk piôh. 6 thon meuninggai mak. 8 thon meuninggai kakek. 25 thon Rasulullah neumeukawen ngon Khadijah. Ya, ringkas laju. Khadijah umu 40 thon. Nyang geutanyoe agam-agam ikot Rasulullah. Neuikot Rasulullah. Salah saboh hikmah mulod, kalon laju. Sayang hamba Allah, Abdatillah, nyang inong-inong. Ka 40 hana, cok keu geutanyoe nunggu. Nyan bakat. Irok meunyoe nyan hana mulod ka geutan ni. Nyan ka dipike tanyoe. Rupanya tanyoe pih makai Wahabi cit nyan. Yu'minuna bi ba'dil kitab wa yakfuruna bi ba'd. Sebahagian meuiman, sebahagian han, ateueh nama nyang paih-paih ngon tangkurak geutanyoe sunnah Rasul. Nyang hana cocok ngon utak geutanyoe hana sunnah-sunnah. Bèk meunan. Bèk meunan. Ya, apa? Bèk meunan. Keluarga. Umu Rasulullah 40 thon nyan baru geuangkat jeuet keu nabi. Nyang keujeuet adak pimpinan, pemimpin-pemimpin ukeue lagèe nyan cit tapiléh. Walaupun lagèe nyoe keuchik-keuchik hana chik lé. Lakèe meu'ah. Keuchik nyan padahai chik ka tuha ureueng inoe kon lé keuchik. 30 lalu umu keuchik. Hah? Hai kiban tapeugah ka masa lagèe nyan, ka meunan ju hana teuho peusalah lé, ka masa lagèe nyan. Ha. 40 ureueng ka matang. Tapi di bawah 40, gohlom trok matang. Mantong ék peudada. Ma syukur meunyoe ék peudada ka lewat tutue, meunyoe blah deh tutue ka keuh, gohlom teuntèe seulamat kadang ada tutue tu. Untuk pemimpin. Hah? Hai keu pemimpin rumoh tangga, pane na meucéh lagèe nyan. Meunyoe 40 thon umu geutanyoe tameukawen, hana teupeu jok aneuk bak SD. Nak jok aneuk bak TK, bak SD, nak cok ente woe sikula. Ikheun lé ngon. Itu kakekmu datang. Nyang ka seuneubok ka peumalèe aneuk. Ihai, meuseue aneuk droen inong, soe nan meuseue nan, nan droen Aminah. Aminah, Aminah, kakekmu datang. Mangka meuminder, ipeugah. Ayah Aminah ndak mau sekolah lagi, pakon? Sebab kawan-kawan panggil ayah kakek. Salah droeneuh. Salah, ma keucuali geutanyoe cit malang, kiban tapeugah. Ho nyang tatiek lamaran han lagot di tanyoe. Lagèe haba lôn peugah bunoe, pane teuma brat that taloh. Ureueng na breueh siarè, 18 goe geusukat, geupeugah hana trok breueh lé siarè, ka susah bak sukat. Syarat meunoe, syarat beumalem. Hah? Beumalem, umu beumuda, beukatamat mahli seumeubeuet, umu beu-18 thon, kiban muphom nyan. Umu aneuk inong, apa, calon dara barô geutanyoe beu-18 thon. Beulahé malam Jumat, buleuen puasa, beusakét-sakét mak, keuneuk meulahérkan teungoh geutawaf Baitullah, idéh umé ha meurumpok nyan, hai geuti. Nyang ka hai teumike nyoe. Nyan syarat meulari, nyan cari meularat. Hana pun meukaôi nyan. 18 thon umu beukeulama i seumeubeuet mahli kiban phom. Keuh buet. Lagèe kaôi ureueng Aceh kana. Aneuk miet teubiet ngieng sabe lam tika éh. Di meusyik geutanyoe geumeukaôi. Ya Allah, Tuhanku, neubi hai po bèk lé teubiet ngieng lam tika éh jih. Ha. Watèe meukawen singoh, geupusok luweue, apa? Luweue tham asèe tuan, luweue tuha tuan ni. Luweue tuha. Luweue monja, luweue monja dayah tuan. Kamoe pikeran ureueng, rupanya ka meunan mana luweue tuha inan. Luweue-luweue barô geusôi gobnyan ilèe sigoe, nyang geujok keu militè. Nyang bèk lé trok ngieng lam tika éh. Na teuingat na tata lagèe nyan? Kon na kaôi, kaôi hana sah, nyang hana payah peugla. Hai lah keunoe, nyang meukaôi maci, nyang peuglah yah tuan, meunan jeuet meukaôi meularat gob. Meunyoe jeuet meukaôi lagée nyan, kapai dan, ilong na kaôi, meukaôi ngon aneuk droe. Hase nyan meukaôi lagée nyan. Ha, hase. Hanjeuet, nazar ka hanjeuet meularat gob. Soe nyang meunazar, ureuëng nyan peuglah. Nyan jih. Ka. Jadi, umu 40 Rasulullah neulantik jeuet keu rasul, umu 63 thon Rasulullah wafeuet. Ka wafeuet Rasulullah. Watée ka wafeuet Rasulullah nyoe, memang Islam ka sempurna lom. "Al-yauma akmaltu lakum dinakum" ka sempurna. Ka sempurna bu, ka sempurna huköm banmandum ka na. Ka na mandum. Peue mantong peusoalan nyoe mandum ka na huköm neukeubah lé Rasulullah. Na lam Al-Quran, na lam hadis. Hana mamandum buet nyang gét beuneupeubuet lé Rasulullah, hana meunan. Nyoe keumbali lom keu awak peugah mulod. Meunyoe mulod nyoe gét sunggoh geupeugah, neupeugah lé Rasulullah. Beukateupeue lé kah, hai nyang meukilah utak. Hai Wahabi, ka deungoe, ka deungoe, ka deungoe. Ka larot malam, ka deungoe, bék beunak that ni. Le that ka pajoh manok, that beu-beu keu jameun. Beukadeungoe lé gata-gata, hai Wahabi, hai Mujassimah. Ka tobat, bék lé kah lam Mujassimah. Kon mandum-mandum buet nyang gét seumpat neupeubuet lé Rasulullah, hana meunan. Peugét meuseujid nyoe buet gét. Pajan ijak Rasulullah neupeugét meuseujid meulasah barô keunoe? Soe peugah hana gét peugét buet nyoe, peugét meuseujid? Peugét lapangan teumpat lôn peusawat di Jeddah gét, pane na peugét lé Rasulullah? Hana geubalek batang, watée manok na. Kon mamandum buet nyang gét beuneupeugot lé Rasulullah hana meunan. Teutapi mamandum buet nyang neupeugot lé Rasulullah mandum gét. Nyang kunci. Ka kah? Hana buet nyang neupeugot lé Rasulullah nyang hana gét, mandum gét. Teutapi kon mamandum buet nyang gét seumpat neupeubuet lé Rasulullah. Teuma neuisyarah lé Rasulullah. Nyoe gét, nyoe gét, nyoe gét. Nyoe hana gét. Nyoe ragu-ragu neuh. Nyoe ragu-ragu bék neupeubuet. Meunan. Jadi bék jak peulikak, meunyoe mulod nyan gét, sunggoh Rasulullah geupeugét. Meunyoe peurayakan Maulid nyan gét, sunggoh sahabat geupeugét. Meunyoe putra lom meunyoe gét. Hah? Rot mulod biasa ipeugah. Han sép umu 63 thon nyoe lagée nyan nunggu. Han sép umu. Dan Quran han keumah ubé nan. Hah? Han sép, nyan 30 juh nyan han sép. Han keumah meunan. Sipu tiga treuk kata kunci. Kon mamandum buet nyang gét seumpat neupeubuet lé Rasulullah. Eh? Teutapi mamandum buet nyang neupeubuet lé Rasulullah, nyan mamandum buet gét. Mulod, pane na neupeugét mulod lé Rasulullah? Lahé Rasulullah malam Senin, kiban jak sie leumo? Kiban jak sie unta? Tasie idéh. Dan kon mamandum buet nyang neupeugét lé Rasulullah jeuet tapeubuet lé tanyoe, kon cit. Ha, tabeuet usul. Na nyang ladôm buet gét nyan khususiat keu Rasul. Hanjeuet keu geutanyoe. Dah contoh, lagée meukawen leubeh nibak peuet. Ateueh nama meusaho. Hanjeuet geutanyoe. Hai peue hanjeuet, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Kon keunan. Kon keunan. Dikarenakan nyoe keuh, maka geutanyoe bersyukur, Teungku. Bersyukur yang pertama ialah ke Rasulullah. Berterima kasih kepada sahabat, kepada tabi' tabi'in, kepada para ulama-ulama mandum sehingga trok geuhantarkan Islam keu geutanyoe. Syukur na Imam Hanafi. Syukur na Imam Malik. Bersyukur na Imam Syafi'i. Bersyukur na Imam Malik, Imam Hambali. Bersyukur. Meunyoe hana ureuëng nyan, mungken reuloh geutanyoe cit. Cuman peunutôh bak Abu Tumin nunggu. Lheueh puasa, uroe raya puasa. Kan lheueh baca khutubah inoe, lôn tamong u Blang Bladeh bak Abu Tu. Nyan peunutôh bak Abu Tumin. Akidah geutanyoe dayah nyoe, apapun cerita tidak boleh bergeser daripada Asy'ari Maturidi. Nyan ingat. Ahlussunnah wal Jamaah. Ahlussunnah wal Jamaah, hantai geukheun Ahlussunnah wal Jamaah, nyoe keu ureuëng nyoe dua, Teungku. Nyoe ureuëng nyoe dua. Teuntang fikih, geutanyoe berhutang budi dengan Imam Nawawi. Ya, meunyoe peugah lé Abu Tumin, jangan coba-coba membuang Minhaj. Na lam Minhaj kalam Syafi'i nyang hana lam kitab Al-Umm. Tapi lam Minhaj na. Sehingga ka tuwoe lôn na istilah watée nyan lôn tanyong bak Abu Tu, nyoe soe nyang na jak bak Abu Tu jeuet tanyong. Kiban muphom Abu? Kiban cara neuteupeue lé Imam Nawawi bahwa nyan haba Syafi'i? Na istilah bahasa Arab, tapi lôn tanyong peue Abu, lôn tuwoe lôn tuléh deungon bahasa Arab. Lôn tanyong bahasa Aceh, peue Abu surah pusaka? Nyoe surah pusaka nyoe. Maka nyan peugangan geutanyoe. Peugangan geutanyoe dayah. Al-Umm nyoe hai taceurna lé geutanyoe nyoe. Nyang peulikak-peulikak lé awak nyoe ka Al-Umm. Leubeh jih kon Al-Umm nyan, leubeh um idéh jih, idom. Oh, bunggong. Peue nyang peugah Al-Umm Syafi'i? Ka meunan teupeugah dalam kitab Al-Umm, ha? Imam Syafi'i tidak membenarkan tahlilan. Tahlilan tu. Ha? Ureuëng tahlil nyan, ureuëng Samadiyah nyan budaya Hindu, nyang ka lam, nyang peugah pele, bupane Hindu keu la ilaha illallah. Ilong hai lôn pike nyang deungoe pih patéh. Itu Samadiyah tahlil itu sama seperti budaya Hindu. Na awak Hindu keu la ilaha illallah. Man, nyang kon kai meulumpo teungoh iplueng nunggu. Anu patéh ureuëng teungoh iplueng meulumpo. Hana mungken, hai Teungku, hai mi meutuwah, ureuëng teungoh iplueng meulumpo. Tapi meunyoe ipeugah meulumpo iplueng, nyan normal ureuëng. Lôn meulumpo, lôn plueng, nyan jeuet patéh. Tapi meunyoe ipeugah hai jih teungoh iplueng meulumpo, hana sehat gata nyan. Nyan kon LBH, kon lembaga bocoh lôn, beureutoh nyan. Teungoh iplueng meulumpo. Kai hai dipike bak deungoe patéh mantap, mantap. Memang mi ustaz kupaskan kajian hadis mantap. Putai kupas. Putai kupas. Jatah-jatah jih kon pluek Quran hadis, pluek kulét kaméng. Ha? Ya, pluek Quran hadis. Itu nyang pih deungoe aju. Nyoe nyang reuloh. Jadi, kembali, nyoe ka poh padum ka nyoe? Ha, ka poh 11. Tiga treuk, lôn tuan himbau, lôn tuan ajak kepada ureuëng chik mandum, baik inong nyang dan agam, bahwa nyoe geutanyoe udeb bak kondisi bak binéh kiamat nyoe, tapreh-preh pajan neulungkop donya nyoe lé Allah Subhanahu Wa Taala, bermacam-macam tanda kiamat ka terjadi, yang penting that geutanyoe kokohkan iman. Ha? Iman geutanyoe beuteutap. Cara geutanyoe untuk peumantap iman, geutanyoe taikot mantong terhadap akidah-akidah nyang ka geukubah lé ulama-ulama awai, sehingga trok bak ulama-ulama geutanyoe inoe. Nyan mantong taikot teungku. Bék teupeungaroh dengan pemahaman-pemahaman yang baru, walaupun semboyan kembali kepada Al-Quran ngon hadis, tapi bék salah droeneuh. Adak kitab nyang geupeubeuet lé gurée-gurée geutanyoe lam dayah, lé abu-abu geutanyoe, teutap nyan Quran, teutap nyan dasar kitab nyan daripada Al-Quran dan hadis. Cuma ka lheueh geukeumas sehingga geujok geutanyoe siap tasantap. Bék ragu-ragu, Teungku. Ha, bék ragu-ragu. Sebab Islam nyang peutama tamong u Nusantara nyoe u Aceh, dan akidah Islam nyang tamong u Aceh nyoe yaitu akidah Ahlussunnah wal Jamaah Al-Asy'ariyah Maturidiyah. Dari Aceh nyoe keuh Islam berkembang, mengembara sampai trok keudeh u Papua. Nyan ureuëng Pasé nyang ba Islam Papua. Sampai trok keudeh u Patani, sampai trok u Malaysia, sampai trok u Singapura, sampai trok u Brunei. Meunyoe Brunei awak nyoe hai patéh kerajaan Islam nyang peutama Peureulak hai patéh. Kerajaan Islam nyang peutama awak nyoe kerajaan Jeumpa. Pusat pemerintahan Kesultanan Jeumpa yaitu i Peudada. Awak Brunei, sebahagian daripada undang-undang Kesultanan Brunei diadopsi bak undang-undang Kesultanan Aceh jameun. Jadi bersyukur geutanyoe. Insya Allah, geutanyoe alhamdulillah, ureuëng syik geutanyoe, datuk-datuk geutanyoe, generasi pendahulu geutanyoe ka sanggob geuhantarkan iman sampai trok bak geutanyoe inoe. Tugaih geutanyoe adalah tarawat, tabina aneuëk geutanyoe. Mudah-mudahan iman aneuëk geutanyoe akan kokoh, akan tetap selamat sampai neutreun Nabiullah Isa singoh. Meunan cit dayah nyang ka geurintis lé almarhum dan droe masyarakat sinoe, nyoe keumbali ka na lom ureuëng beuet ka jeuet keu Ma'had Ali. Nyoe nyang peunteng masyarakat sinoe mi meutuwah droe ureuëng bak gampông nyoe bék lagée peupatah ureuëng Aceh keu jameun. Kulat pak di Meulaboh, kulat goh di Malaka. Ureuëng hantoe, ureuëng nyang toh meurumpok pajoh, ureuëng jiôh meurumpok rasa. Bék sampai lagée nyan nunggu. Ureuëng Meulasah Barô hana nyang malém meusidroe. Dayah hidup Meulasah Barô. Ha? Nyang malém pane ureuëng Sawang, nyang malém ureuëng Cot Serani geujak keunoe. Idong hana. Idong ka mada ngon dayah gampông lôn. Ha? Pat-pat iduek dayah gampông kamoe nyan. Ha? Baik nyoe baik lé kitab Arab, bahasa Jawa saja takheun. Meutuléh daripada kena baca darah padé singoh. Barulah, maka yak jok beuet aneuëk mi meutuwah. Yak jok beuet. Hana haseb droe mantong yak beuet. Hana haseb aneuëk mantong. Geutanyoe pih yak beuet. Han keumah geutanyoe mantong. Ya aneuëk miet pih yak beuet. Keuleubue mandum, mandum yak beuet. Insya Allah, meunyoe lam gampông nyoe udeb dayah, masyarakat peduli keu ureuëng dayah, masyarakat tem yak beuet, insya Allah virus-virus gadôh mandum. Kok corona ya lét mai. Hah? Pakon na corona, corona, koroni, koronu nyoe? Gara na taun, gara-gara hana taat. Watée ka kuat taat, gadôh taun. Insya Allah, bék yo-yo ni droeneuh. Ha, bék yo-yo ni. Ha, Allah yang beri, Allah yang peupuléh geutanyoe. Geutanyoe bak Allah meutungkat. Insya Allah, apabila sigoe teuk lôn ulang, nyoe dayah ka teurintis, meuseujid ka lheueh, bék sampai singoh le tameh meuseujid ngon jamaah ureuëng. Bék sampai, apa? Nyang jamaah, nyang seumayang Jumat, si ureuëng dayah mandum payah kon sunat nyang ada lheueh, wajéb nyang ada. Beuna geutanyoe. Beuet. Beuet, beuet, bantu ureuëng beuet, leubeh-leubeh na ureuëng meurantau, bantu ureuëng. Ha, insya Allah kadang-kadang teubantu nyan, soe teupeue kadang cit jeuet keu meulintée ukeue. Alhamdulillah. Cuma meunyoe ulama meuseu meulintée droe teungku. Ulama, anté neukhadam nyang peutama droe neukhadam, meulintée nyoe. Nyang keudua ulama. Sigoe neueu wajah ulama, ha? Le that pahala. Oh, na aneuk, ha? Neupeutimang aneuk ulama padahai cucoe droeneuh. Ha. Cuma nyang na kadang gasien meugasien ureuëng nyoe. Ban tapeugah teuma teungku pane nang kaya-kaya. Hana kaya-kaya itu nyoe. Ha? Ureuëng gasien. Nyang na cit kaya, kaya jiwa, hana kaya harta. Neuteurimong insya Allah mudah rezeki. Beu Waqiah beutiga. Ha? Beu Waqiah, baca wa may yattaqillah, insya Allah mudah rezeki tu. Mudah rezeki. Ha. Oh, yak seumeubeuet bak gampông bék harap-harap seudeukah. Meunyoe na geujok, alhamdulillah, hana geujok, subhanallah, masya Allah. Hanjeuet kheun. Bék. Bék meukeureuléng nunggu. Bék meukeureuléng. Nyang peunteng inoe ureuëng geutem yak beuet bak geutanyoe, alhamdulillah. Eh, akidah, ka icuci utak lé gob. Ka ipeugah Tuhan di langét, ka ipeugah Tuhan 30 senti, 30 meter rayeuk. Ka hai tapike, di ureuëng pih geudeungoe raya that Tuhan nyan, na lôn drop, kamoe na meudrop sidroe di Banda Aceh. Geuteumeubeuet bak Syiah Kuala. Tuhan geupeugah sigoe-goe teuh meurumpok ngon nyan warna sawo matang. Ka geupeugah, "Oh, Tuhan ijo sigoe-goe." Ilôn ka meugerak-gerak gaki lôn, peue na, tapeuduek 12 paih yue keuleh peue. Cuma ka trok bak MPU ka hanjeuet lé lagée nyan teuh. Peue bah itu nyoe. Rupanya kan teungku, ureuëng meurajah. Nyan beuhati-hati lé teungku. Malam baroe pih lôn deungoe bak Bulée Titi, inoe na ka model tarekat. Nyoe payah peugah lom cit malam nyoe bak ureuëng droen. Na tarekat lom cara meuratéb, la ilah, la ilaha Allah, la ilaha Allah. Ka beukeumbang tarekat. La ilaha Allah. Na sesat. Eh, jeuet keu kafé. Hai pun iem jeuet kafé han. La ilaha. La ilaha Allah. Kiban, meuteung lam iman peue ka i luwa? Ka u luwa. La nyang ka nafi isbat. La ka nafi. Hana isbat, la ilaha Allah. Hana Tuhan, sama dengan hana Tuhan Allah, eh. Ini peugah hana Tuhan Allah. Nyang tarekat. Nyang keu peuleuheun adé-adé lôn mandum teuntang tarekat. Jameun han geubi tamong kaluet, han geubi tamong sulom, nyoe gohlom tamat beu yana. Keutat jameun daya tamong kaluet. Nyoe gohlom tamat I'anatut Thalibin han geubi. Nyan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Bak saboh uroe neueu lé Syekh Abdul Qadir Al-Jailani neueu saboh cahaya. Bak cahaya nyan meugantung saboh beunda. Ikheun lé beunda nyoe bak Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, "Hai Abdul Qadir Al-Jailani, gata hana payah lé ibadat. Nyang hareuem-hareuem ka lôn peuhaleue keu gata. Lôn Tuhan gata, lôn Allah. Nyang hareuem-hareuem mandum ka lôn peuhaleue keu gata, berarti meumeuzina ka jeuet. Jieb-jieb arak ka jeuet. Poh-poh ureuëng ka jeuet." Watée kheun nyan, neukheun lé Syekh Abdul Qadir, "Laknatullah, laknat kah." Geutiyeub. Dudoe ikheun lé cahaya nyoe. Ikheun lé beunda nyang meugantung cahaya, cahaya nyang meugantung saboh beunda, jeuet keu asab. Jeuet keu asab, meuasab. Ikheun, "Hai Abdul Qadir Al-Jailani, gata seulamat daripada lôn. Pakon seulamat gata daripada lôn? Karena keilmuan gata. Karena pengetahuan gata, karena ilmu gata tentang Allah, tentang Tuhan. Tauhid mantap." Karena Syekh Abdul Qadir Al-Jailani tauhid geuh nyan ka mantap, antai peugah lagée nyan lé cahaya bunoe, hana geudeungoe. Man lôn bi thée bak gata, hai Abdul Qadir Al-Jailani. Leubeh 70 droe ahli tarekat nyang jeuet keu sesat, lagée lôn peuneuk sesat gata lagée nyoe. Maka beuhati-hati terhadap ureuëng-ureuëng nyang keumbangkan tarekat. Bék na cok tarekat nam papat. Ka deungoe? Nyoe beuet ka glah lapan deungoe. Antai na cok tarekat bak awak meurajah. Awak bukan, awak bukan teungku. Awak rajah igoe. Cuma teungku mandum. Ureuëng murit pih teungku cit nyoe. Ureuëng meurajah pih teungku cit. Ureuëng nyang peunikah-peunikah, apa, kadhi liar teungku cit. Meunyoe jameun masa ubeut lôn, ureuëng nyang tumpah keu mukoh teungku cit. 70 droe leubeh ipeusesat lé Iblih, lé syaitan, ahli-ahli tarekat. Jadi, nyang ka na i Banda Aceh, cara meuratéb, la ilah Allah, la ilah Allah. Ureuëng patéh. Memang meunyoe keukuatan awaknyan, nyan beusoe jeuet keu ié lamah. Ha, bai mat beusoe jeuet keu ié. Idong ka tahu tu, idong sanggob. Ipo bèk lalé ié, masa beujeuet meugandeng jangguek, meuguek meumuda ngon awaknyan. Basa jih. Jan bai mat beusoe jeuet keu ié, idong ka bèh dah. Tapi beuneuteupeu. Hanjeuet beurangkaho. Adak droe nyang meurunoe cok-cok doa silek, beuhati-hati nyoe. Ilôn watée lôn beuet ulée titi, na ngon sidroe hana payah latihan silek. Ibaca doa, ya. Ibaca doa. Iji kaya ma ya tanyan. Karena kama lôn watée ulée titi luwah. Ipeugah nyoe kiban nyang taniet lagée nyan jeuet. Kiban nyang taniet, maksud nyoe lagée Bruce Lee. Lôn kheun lôn kaniet lagée Bruce Lee. Lagée Bruce Lee tarek jurus. Kalian lôn kaniet, silat kah lagée gurée-gurée silat nyang na i Samalanga. Jeuet lé lagée nyan. Lôn cok doa nyan, lôn ba bak almarhum Abu Seulimum. Qul a'udzu birabbin nas, qul a'udzu birabbil falaq, Fatihah, laqad ja'akum, puasa lhée uroe meuturot-turot, buka ngon ie putéh, lé nyan kheun. Hah? Ya Allah, ya Rabbi, dengan berkat Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, sampaikan wahyumu kepadaku. Niet laju. Lôn cok doa nyan lôn tanyong bak Abu Seulimum almarhum. Abu jeuet lôn amai tanyong. Peue na peureulée beupaneuk kubu? Hana, Bu. Hanjeuet. Hai pakon man Abu ka enggak nyoe. Hai Fatihah, Ayat Kursi, Qul a'udzu birabbin nas, Qul a'udzu birabbil falaq, istighfar meuseulaweuet nyan. Hah? Dudoe dengan apa? Dengan, ya Allah ya Tuhanku, dengan berkat Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, sampaikan wahyumu kepadaku. Nyoe keuh nyoe nyang salah. Nan teumpat salah hana, Bu. Nyan bak ilakée wahyu. Pane wahyu lom Rasulullah ka wafeuet. Hana lé wahyu, óh lheueh wafeuet Rasulullah. Nyoe keuh bak lakée wahyu nyoe. Biet-biet hana payah latihan. Adak nyoe keuh peureulée keu instan mandum. Hai hana latihan jeuet teuh. Pukulan sawoe jeuet teuh. Masa peusijuek meugadeng cangguek meuguek muda. Ipo bèk lé ié dan mula. Rupanya nyoe salah. Nyoe rot sesat jih. Maka adik-adik lôn, teungku-teungku, beuhati-hati droeneuh. Geutanyoe bela diri memang payah tameurunoe. Geutanyoe ureuëng dayah beujeuet bela diri, bèk isoh lé Wahabi, ka lagée geutanyoe meujung aki u langét tu. Ha? Meunyoe na tasôk dua kolor, meunyoe hana ka keumeurok nyan laju. Maka meurunoe ileumèe bela diri. Meurunoe. Ha? Tapi peuleuheun. Tarekat peureulée cit. Ka tamat tabeuet nyan nah. Cok tarekat. Ilôn lôn himbau bak droeneuh, meunyoe cok tarekat inoe, meunyoe tarekat Syathariyah jak bak Abu Kuda Krueng. Jak bak Abu Paya Pasi. Meunyoe mantong na ureuëng nyang leubeh tuha, leubeh gét bak leubeh tuha tacok. Oh, droeneuh kan sinoe droeneuh. Kadang droeneuh bagian Aceh Besar. Hah? Nyan jak bak aneuk Abu Seulimum, Abi Muslim lam Tuba. Nyan na aneuk keu sinoe. Na aneuk nyang di Cetrung. Nyang keunan pih jak cok tarekat Syathariyah. Hah? Jak cok tarekat Syathariyah, tarekat Haddad, tarekat Haddad jeuet jak bak Abu Tumin. Tarekat Haddad jeuet jak bak Abu Latiti, bak Abu Athaillah. Tarekat Haddad nyan nyang lôn turi padub droe ahli silsilah. Naqsyabandiyah, jeuet jak bak Abuya Mawardi mantong droe na Abuya, jeuet jak bak Abu Mudi, jeuet jak bak Abati Baidawi, Abang Walid Marhaban. Beujeulaih santé neucok tarekat. Nyoe pat neucok tarekat nyoe. Hana meutateupeue peue syat geuseubut ka tarekat syaitaniyah han trok. Hah? Beuhati-hati nunggu. Beuhati-hati. Reuloh geutanyoe. Sabab rata-rata ureuëng peureulée galak keu nyoe, keu keuramat. Ha? Gamai ju rupanya ka keuramat, ka sihé. Cuma roh meuja ridak, meubajée putéh, tapi ke nyoe sihé hana rhah ék mantong. Rupanya nyang gleh rhah ék meusihé cit ureuëng. Nyan beuhati-hati. Nyoe pih saboh masalah di geutanyoe. Tahadapi aliran-aliran nyoe saboh masalah. Iklim droe Ahlussunnah. Tahadapi Syiah saboh teuk, tahadapi Wahabi lom. Tahadapi, apa, tarekat-tarekat, macam-macam tarekat dum. Tapi namun lé geutanyoe teungku, hanjeuet gadôh peugangan. Bék susah na. Nyang meuh teutap meuh, ha? Nyang mutasi teutap mutasi. Nyan. Beutatu'oh beda lé geutanyoe nunggu. Teuh majun, teuh hai kaméng, beumeuri. Bék neupike droe ateueh ma itam meubuleuen-buleuen, kaméng neukira maju nilon kon, gohlom teuntée meunan nyan. Hah? Bék neutaleuem maju nyoe, nyoe sang maju naram nyoe. Hah? Ha, iron pi baleueh meukawen neupike stamina. Ha, rupanya ka ék kaméng. Hah? Geuseuleubok ka tinggi darah iron. Ureueng inong payah operasi melahirkan, iron tinggi darah pakon, that baju maju ék kaméng. Mandua maté nyang seuleubot, tinggai aneuk kah? Yatim piatu jih, ma pih meuninggai, yah meuninggai. Yah ka na overdosis, putra maju ék kaméng. Bak pike-pike maju ka roh pajoh ék kaméng. Nyan beutatong beda lé geutanyoe teungku. Ha, insya Allah, apabila ka, nah, tauhid teuka beureh, fikih teuka beureh, lagée nyang peupeuwajéb lé Rasulullah nyoe, tasawuf ka beureh, salah saboh daripada amalan-amalan nyang geuanjurkan lam dunia sufi, yaitu, cok tarikat. Tarikat bi beubeureh. Ha, meunyoe kira-kira tarikat hana beureh, ka keubeh. Hana peue-peue. Adak Abuya Muda Wali pun, watée lheueh boh haji kan mandum ureueng neubi tarikat. Ladôm neupulang tarikat lé Abuya. Ladôm neufokus keu beuet. Ha, ladôm ka meunan ngon nyan. Geubeuet trok 15 thon lheueh boh haji. Hana jeuet-jeuet geuh. Nyan neujok doa rajah igoe lé Abuya. Apa tanyoe droeneuh rajah igoe ureueng puléh. Hebat-hebat that ureueng nyang jeuet meurajah igoe. Meunyoe brat that meungangat igoe geupéh bintéh laju sinoe. Geutanyong nan soe nan lé. Pham geupéh bintéh ka puléh. Ha. Murok ureueng. Ha, jadi bék salah nyang peureulée lôn peugah bak droeneuh, tarekat-tarekat lagée nyoe bék sampoe droeneuh jak cok bak dukon. Bék gobnyan geujak beuet hana meupat, meusapat hana geubeuet. Iron ka glah lapan hana geubeuet. Kiban muphom nyan. Kiban muphom ka na meugurée bak ureueng jahé. Pakri yakin? Han sang mak yakin lôn aulia, pakriban tanda? Hana that meudonya gobnyan. Kiban hana meudonya? Hai bajée meunan-meunan. Geumeukawen ka lheueh. Ka na cuco-cuco geuh. Ureueng inong pih lagée nyan, nyang kon teungku, kon aulia. Nyan santeut beu-o gobnyan ngon peurumoh geuh. Ijak nyan pih beu-o manoe, peurumoh pih beu-o manoe, peurumoh pih beu-o seumeurah, gobnyan pih beu-o seumeurah. Maka sama-sama kuto dua. Jeuet keu udeb, nyoe sama-sama kuto kan jeuet udeb. Nyan sakinah mawaddah warahmah. Santeut leumboi, kiban sakinah mawaddah warahmah. Cuma meunyoe roh lakoe kuto, ureueng inong gleh, nyang karu sabe. Nyoe mandua hana seubayang, mandua hana puasa, aman rumoh tangga. Tapeugah donya aman that awaknyan, sakinah mawaddah warahmah. Ha. Sama meusaho santeut leumboi, 15 deungon 20. Ci sidroe, lakoe hana puasa, peurumoh puasa. Ini tu ka tagun bu. Hana jak ka tagun. Hai, hana ka teupeue. Ureueng inong wajéb taat keu suami, taat, taat. Nyoe hana taat keu ikei keudroe. Ka karu aju. Ya, maka beujeuli geutanyoe. Beujeuli, ya. Beujeuli, insya Allah. Apabila ka malem tu, ka taseumeubeuet dibarengi deungon na ta-amai-amai tarekat, insya Allah nyoe jeuet keu pageue keupada geutanyoe. Insya Allah ileumèe nyang takeumbangkan lé geutanyoe ukeue akan beureukat. Bèk peureunah teupeungaroh deungon anggapan-anggapan dan vonis na keulompok nyang mengharamkan, ha, tarekat. Ha. Na nyang peugah ahli sufi, nyang kheun Wahabi, eh? Peue kheun ahli sufi, kamoe ka trok bak makam teuteuntu sehingga ka hana wajéb lé seubayang, nyan kon ahli sufi hai Wahabi. Nyan kon ahli sufi, nyan ahli supot. Ureueng meunyoe geupeugah lôn ka trok bak makam bak ka trok hakikat, hana teupeue hakikat. Kadang bak hakikat geuh nyan. Tinggai karena ka geudong bak hakikat, hana seubayang lé, tapi ibu geumita. Ha? Bahkan hana seubayang, hana tinggai kulét kuat ya. Oi, ron ka trok bak hakikat, nyang kon ka trok ulée, ka trok bak hakikat mo. Meunyoe ureueng geuklaim droe geuh hana ganyang ka trok bak makam teuteuntu, sehingga hana lé seubayang, hana lé wajéb puasa, ka gugur taklif syarak keupada ganyang, nyoe di luwa Islam. Nyoe jeuet keu kafé, nyoe kon ahli sufi, hai wang, hai bang Wahabi. Polem Wahabi, nyan kon sufi, kon meucéh, kon meucéh kah peugah kon, ada ikei kupeugah, nyan kaplat. Hah? Nyan kaplat. Lôn ka trok bak makam teuteuntu, ka watèe mursyid, sehingga hana wajéb lé seubayang, hana wajéb lé puasa, sesat menyesatkan. Hana nyang leubeh makrifah teuhadab Allah meulebihi daripada Rasulullah. Tapi Rasulullah teutab neuseumayang, Rasulullah teutab neupuasa, mandum nyan wajéb teuhadab Rasulullah. Rasulullah wajéb cit puasa, huköm keu Rasulullah. Wajéb cit seumayang, huköm keu Rasulullah. Kiban geutanyoe umat Rasulullah, eh? Ka tapeugah makam teuteuntu ka hana wajéb lé puasa, hana wajéb lé seumayang. Nyoe sesat menyesatkan. Lôn tuan rasa, nyoe nyang dapat lôn tuan sampaikan. Doa basoe. Tasambong dua ke? Hah? Ka 11.30. Leuboh jaroe baca doa. Ka, ka? Boh jaroe lé. Leuboh jaroe, bèk jaroe keudeh. Geutanyoe boh jaroe, watèe baca doa, Wahabi hana lam punggong jaroe ka jaroe kurang. Ilôn ka hana lôn kheun keu ureueng ka, keu Wahabi lôn kheun ka. Wala Wahabi nyan ureueng peue binatang? Hah? Ureueng peue binatang? Ureueng. Teuma utak, utak binatang. Pakon neupeugah lagèe nyan tu, ipeukafé ma Nabi, ipeukafé ha Nabi. Ipeukafé deungon ziarah kubu, ipeugah taseumah kubu. Kita tak ziarah, ipeugah jih seumah. Hana ituri. Hana ituri. Nyoe panyang lom tu, bèk lé panyang tu. Bukan bu jaroe. Wallahu a'lam.